Où est ma maman ? Une histoire écrite par Julia Donaldson et illustrée par Axel Scheffler. Où est ma maman ? Chut, petit singe, ne pleure pas, je vais t'aider, dit le papillon. Réfléchissons. Ta maman est grande comme toi ? Mais non, dit le petit singe. Elle est plus grande que moi. Plus grande que toi ? Alors j'ai vu ta maman. Viens, petit singe, en avant. Mais non, ce n'est pas ma maman. C'est un éléphant. Ma maman n'est pas toute grise. Elle n'a ni trompe, ni défense. Elle n'a pas de gros genoux. Pas de grandes oreilles, mais une longue queue qui s'enroule à merveille. Qui s'enroule à merveille ? Voilà qui est plus précis. Regarde, petit singe, elle est par ici. Mais non, ce n'est pas ma maman, c'est un serpent. Maman est beaucoup plus poilue. Elle ne rampe pas et ne siffle pas non plus. Elle n'a pas de nid et ne pond pas d'œufs, mais elle a bien plus de pattes. Ce sont des pattes qu'il faut chercher ? Alors je sais où elle est. Partons sans tarder. Mais non, ce n'est pas ma maman, c'est une araignée. Maman n'est ni noire, ni ventrue. Elle ne tisse pas de toile non plus. Et elle préfère les fruits aux mouches, sans compter qu'elle vit dans les arbres, loin des souches. Elle vit dans les arbres ? Cette fois, c'est bon. Ta maman se cache juste au-dessus de ta tête. Filons. Mais non, ce n'est pas ma maman. C'est un perroquet. Maman a un nez et pas un bec. Elle ne crie pas et jamais ne caquette. Elle n'a pas d'ailes aux plumes colorées et bondir fait partie de ses activités. J'ai compris. Ta maman bondit de ci, de là. Pas de doute cette fois. Elle est à deux pas. Mais non, ce n'est pas ma maman. C'est une grenouille. Papillon, s'il te plaît, arrête de te moquer de moi. Maman n'est pas toute verte et ne coasse pas. Elle a une fourrure marron parfaite pour les câlins. Tu crois qu'elle est encore loin ? Une fourrure marron ? Pourquoi tu ne me l'as pas dit ? Nous allons la trouver tout de suite, c'est parti. Mais non, ce n'est pas ma maman, c'est une chauve-souris. Pourquoi n'arrêtes-tu pas de te tromper ? Maman ne dort pas la tête en bas. Je te l'ai dit, elle n'a pas d'ailes du tout. Et de toute façon, elle n'est pas aussi petite que ça. Ta maman n'est pas petite ? Laisse-moi réfléchir, elle est sûrement partie à la rivière se rafraîchir. Non, non, non! Tu vois bien que c'est encore l'éléphant. Papillon, papillon, tu ne t'en aperçois pas? Il ne me ressemble pas. Tu ne m'as jamais dit que ta maman te ressemblait. Bien sûr que je ne te l'ai pas dit. Je pensais que tu le savais. Mais non, comment aurais-je pu le savoir? Tu sais, mes petits à moi ne me ressemblent pas. Tu dis qu'elle te ressemble ? Alors j'ai trouvé. Suis-moi, s'il te plaît. Mais non, c'est mon papa. Viens, petit singe, viens vite. Il est temps de rentrer maintenant pour retrouver... Maman !